Karel, täna Armeeniale 0-2 kaotus. Kas täna võitis tugevam meeskond? Jah, tuleb leppida sellega, et võistkond, kes kasutab paremini oma tekkinud võimalused ära, tuleb tunnistada, et Armeenia oli täna selles osas kindlasti parem. Et kuni seisuni 1-0 olime täiesti sellised võrdsed väljakul, et mõlemapoolsete võimalustega ja võib-olla väga julgelt kumbki oma mängu avada ei tahtnud, aga kui Armeenia sai oma värava kätte, et see kindlasti andis neile hea enesekindluse ja nad tulid teisele poolele ka sellise võib-olla veidi nagu seisu hoidva sellise hoiakuga, aga kindlasti oli juba neil nagu selline mängurüüt päris hea, et olime nendega tõesti hädas kuni selle lõpuhetkeni, kui me saime ise nagu nad surve alla. Kas, noh, võib öelda ju seda, et kaks väga ilusat väravat täna, kas lihtsalt vastase klass ka individuaalselt oli lihtsalt meie omast üle? No võib-olla mõlemad väravad tegelikult võib öelda nagu lõpus löödi ilusti, aga see, kuidas nad tekkisid, et sellega ei taha nagu leppida, et nad nagu meie mõistes ilusti olid, et küll see pall põrkas ja hüppas seal, et ei saanud me konkreetselt klaaritud neid olukordasi, et minna otsustavalt ja resoluutselt sinna palli peale, et lüüa see õige lahel minema, et kahjuks jää, et lõptulemusena need olid mõlemad individuaalselt ilusad sooritused, aga see just eeltöö jääb väga kripeldama, et seal oleks pidanud me kordades paremini toimetama. Kahe mänguga siin septembrikuus on kirjas 0 väravat, et 180 minutiga. Kindlasti tahaksid fännid, et see number oleks vähemalt 1, kui mitte 2, 3 ja nii edasi. Mille taha see praegu jääb või on need haavad veel liiga värsked, et sellele vastab? No meie ründe kvaliteet on hetkel selline, et minu silmis parim valik praegu on Eesti liigas. Senjof on meil tippuründes välisliigast ja ka kellel hooaeg alles hakkas, et jah, ta on küll tippuründes mänginud, aga et meil ei ole sellist igapäevast nii tugevat rahvusvahelist taset vastase, et praeguses tänases hetkes loota, et meil on mängija, kes võtab rahulikult vastaste kaitsed ette ja teeb ära, et lihtsalt need võrdlusmomendid on niivõrd erinevad, et Eesti liigas on teatud episoodidel neid tugevamaid mänge, meie äärtel näiteks Roosnup või Sinjavski, et neil on seal Levadia Kalju mängudes selline väga suur väljakutse, siis teistes mängudes parakus on väiksem ja me ei ole harjunud nädalasse võitlema ja ammad ristis ragistama tugevate vastastega, nii et selle taha see meie rünnak jääb, et me saame kaitses nagu enam-vähem asjad korda ja ülesehituses ka, aga just see viimane kolmandik on meie jaoks praegu kindlasti väga, väga nõrk koht. Ütlesid just, et kaitses suudame korda hoida. Täna kaitseliinis üks mees kindlasti üllatuslikult Mattias Käit räägi, mis oli selle otsustusprotsessi taga ja kuidas sa tema esitusega uuel positsioonil rahul jäid. No ma ei tahaks Mattias Käidist rääkida kui ära kaitsest, aga jah, olude sunnilda seda olukorda, mis tekis Taioga, pidi lahendama ja minu silmis nagu sai väga hästi hakkama. Et selge on see, et me oleme selline väike riik ja teatud mängijate tüübid võib-olla kui meie kaitsjad kõik ei sobi äärekaitsjateks, et siis tuleb leida lahendusi poolkaitsjatest ja minu mõist Mattias sai väga hästi hakkama, et andis küll endast täna kõik väljakul. Päris noore koosseisuga mängis me siin septembrikuus 18-aastane Karli Jakob Hein väravas, Georgi Dunjov 19-aastane kaks mängu ka, alg koosseisus Henri Järvelaid tegi ka ju kaks kohtumist täna küll sunnitud vahetuse näol. Kuidas sa jäid uute meestega rahule ja kas selline uus värske veri väljakul võime ka seda näha oktoobris ja novembris? No eks aeg näitab, kuidas nende elu edasi läheb, aga selge on see, et me olime olukorras, kus tegemist ei olnud mingi katsetustega, vaid ikkagi neid väljakule pannes loodad ikkagi parimat ja maksimumi, aga selge on see, et nemad ka annavad hetkel endast parima ja kui need õnnestumised ei ole sellised järjepidevad, siis noh, võib öelda, et nad ei ole veel piisavalt kogenud sellel tasemel, aga kindlasti mul on hea meel just selle üle, et nad tegelikult nagu treeningutel ja mängudes ma näen kõrvalt, et nad annavad endast nagu maksimumi, mis tänases päevas on, et nendel jääb kindlasti see nagu südamele kripeldama, et nad said küll debüüdi, aga sellised mitte kõige parema maitsega ja kui nad lähevad klubidesse tagasi, teevad head järeldused ja tulevad tagasi tugevamatena, siis jällegi me oleme teinud mingisuguse investeeringu järgmise põlgkonna mängijatesse, kes on järgmistes mängudes kindlasti juba karastunud ja paremini valmis. Aitäh nende mõtetest!